Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Second World War lai thusim tahtah khat, gollhang chapang Louis Zamperini kiti genthei tah a Olympic lhei minthang a kona sepai ahung lutna ahinkho man dan ina sei diu ahi. Film min chu ahile Unbroken akiti. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Louis Zamperini neo lai akimun thusim hung kipat pat chun ju aga don kit in ahi. Hiti chun kingolsah apat lai tah ahi chun a inkote hin jachat athoh thoh jing uvin ama jeh in apa jong lunghang in vei kit in ajep jin ahi. Ama hi hitia hila vei a pho a nam lou ahi chun a inkote jong lungdong a mo vet u ahitai. Nikhat jong a u ho kilhei tetna mun a thilse agabol in min ahin hetdoh phat in jam kit in ajam kit tan ahile, a upan alhei chu aven ahile, hichepa jong lhei hat kei bou ho ati tan ahi. Chuche chun a upa hin Louis nu hi nikhat hi alhei pet tan cycle in ol ol in ajui in, Louis, nang nalhei hat nei phaten lhei le chun keiho sanga nahat ding ati tan ahi. Hinla anaopa chu akisong lel in, ipi ti jongle nang sanga kahat mo ding napha ponge ati tai. Hinla nalunga nagel a natahsan phot phot le kei sanga nahat ding kiha bol in ati tan ahi. Chua pat chun Louis jong jingkah nilhah in ahung lhei pan tan ahi. Nikhat Louis te school uva sports um dan ahi. Achu kilhei tetna hi ama jong apang in alhei tauvin ahile, apatna lang chun ahat mo lheh in, hinla ahung lhei lhei uvin ahile, a upan ahin tilkhou kit tan ahile, ahung hat cheh cheh in achainan amasapen in ahung pang tan ahi. Chua kon chun Louis jong ahung kitilkhou cheh cheh in, ahung hat lhei cheh cheh in training hoitah in ahin la in, ahung lhei lhei in ahile ama jong atahsa chu ahung gollhang doh tan ahi. Hiti chun school ho tournament ho a hin lhang sunga ho hin ahung jao jao jing in, achainan ahung lhei lhei jing in ahile, hiti chun alhei hat cheh cheh jing tan, first kiti ho hi ahin la jom tan ahi. Louis lhei dan hi jat chom beh, style jat chom beh, mi a tobang lou khat ahi. Ama hi apatna lang ol ol a lhei ding, achaina lang le khut changa lhei ding, first lah ding ti ho hi abol kei in, mi ho hin hichepa vang lungchang khat anei e, achaina lang le abol nal ji. Olympic a America te lheng in kisol le kila ding bou ve atiuvin, America te represent bol ding in ama chu ahin dei lhen tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Louis Zamperini jong Olympic a che ding akigot tan ahi. A upa toh chun train a ahung kilhou lhon tan, gamsunga minthanna nahin polut ding kakinem uve tia akikoi chuh chuh lhon in, tichun akivailhah lhon tan ahi. Ahile loite ho, Berlin Olympic 1936 ahung kipan tan ahi. Kilhei tetna jong ahung che pei in, ahile miho chu ahung lhei pan tauve. Louis Zamperini jong achaina lang chun ahung kihot dot dot in, agam mite chu atija lheh uve. Hinla achaina pen round a chun khut changin leng jel in lhei tan ahile miho chu atija thei jeng tauvin ahi. Hiti chun medal alah lou vang chun ama chu mi jouse sei le seiphat in aum kit tan ahi. Ajeh chu record a break ahi. 59 seconds a hi meter 5000 che jou jeh chun radio a chu aphong tauvin, a inkote USA a um ho chu akipapi lheh tauvin ahi, medal lah lou vang chun. Chua kon chun Louis jong akipah lheh in aban Olympic ding le gold kalah teitei ding ahi tin, aban 1940 Olympic a ding chu akigot tan ahi. Ahinla loite ho, Louis hitia Olympic a dinga akigot jing lai chun 1940 kum chu galpi nina kipat kum chu ahitai. Sepai in apang tan. Tichun vanleng a hin bomb galhah dingin Japan te gam a akitol phei pet u chu akimun ahi. Vangset umtah in Louis ho lenna airplane chu bomb lhah a chena uva chun thal in ahin kap kha tauvin ahile, a engine a fail tan. Hiti chun gam ong lah khat hin ana ana in thinang chet in agalhung uvin ahi. Chua chun aloi khat jong ahinkho chan lo tai. Hiche thilsoh jou chun Louis jong hoitah in Olympic a dingin sepai camp sunga chun kigotna neina lhei lhei jeng tan ahi. Le nikhat aloi hon ahung kou tauvin, eiho banga tohset toh a aumna kihelou um e, amaho chun cheu te atiuvin. Plane khat akimat uvin order dungjuiyin hiche plane kibung chu hol dingin ache tauvin ahi. Ahinla loite ho, hiche phat laiya lenna ho chu akang hoilou dan ahi, alen seh le akibung bung jengin. Tichun amaho jong miho lah a che lama amaho jong ahung vangse kit tauvin, a plane u chu twi lah a chun aleng mat dah jengin ahile, mi chu ja che lah a chun Louis le aloi ni tabou asuhcha tauvin ahi. Hitichun emergency a akipoh ho, boat ho chu, airbag ho chu ahin su joh uvin, ana ana in amaho thum bouseh chu kong neocha chunga chun akaldoh tauvin ahi. Amaho jong chun kinepna chu anei sam deh pouvin ahi. Akaldoh vang u chun neh ding chah ding ho chu avet u le lhomcha bou. nikhat nini ham toh kine le kichai pei ding aumin, hinla amaho chu iti chan twi la o diu ham ti chu koiman asei thei pouvin ahi. Hijongle vang veu te tiuvin, twi hung ti chu hung kipu mai mai uvin, nisa gu chu kong neocha chunga chu ahin thoh tauvin ahi. Ajingin vanleng khat mi holin ahungin, amaho jong flare gun akap uva, kalal athe uva, panpina athum vang u chun amu tapouvin adalha thotho tauvin ahi. Chuna chung chuna chun aloipa u Joe mingolpa chu min ni tamtah neh dinga neh thei koi chu aman jan khat kah ana neh chai kei le agilkel tauvin neh ding hetapouvin. Hichun amaho kah chun akipheng nah tauvin ahi. Agilkel u toh, adangchah u toh, twisang len twi chu avang chun a-al val ding chun don thei le hikit lou. Tahsa jong chu akoh hen hun jeng tan, tichun thi dingin aum tauvin ahi. Ni sot tah ana ngol jou, hitam jou chun, vangphat pin atouna uva chun, vacha khat ni ahung lengin, chuphat chun amaho jong chuche aman uvin, abol chah uvin, athat uvin, tichun ahingsan in, asunga khu uvin ane pan tauvin ahi. Ajing athah in agilkel kit tauvin ahi. Mo um sangin atiuvin khui ahin kisem uvin, nga ahin sat pan tauvin ahi. Nga len tah tah hung o kit tan. Amaho kipah tah in akilah doh uvin nga chu ahingin akigal gal tauvin ahi. Jan khat chu vangphat pin van hung kinim in go ahung ju tan ahi. Chuphat chun amaho jong akipah behseh uvin van langa kam akap uvin twi chu adon uvin do thei thei in akido uvin. Tichun achaina ni aphat jouvin twi, go twi chu amu uvin adon thei tauvin ahi. Ahinla loite ho, go juh le kipah vang u chun twipi gopi kithona ana pang kit tan. Tichun huipi gopi kitho chun amaho chu dungjep vaijep atho tauvin. Jan khovah kei in go atho uvin, genthei tah in aum uvin, jingkah langin nang chet in atho uvin, huipi gopi jong aphanah ahi. Jingkah in lenna khat ahung leng tan, amaho jong amaho mi ahitai tia kipah tah a panpina athum u le, koi panpi mala Japanese te agalmi teu chu ahitan, thal in brush in chat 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 tin ahin khen tauvin ahile, amaho jong kichom lut uvin, twi lah a kisel uvin, hinla akong u vang chu akap chap jengin, ana ana in vanleng alen jou chun akaldoh nana uve. Hinla akong u chu lhum lut ding akisa tan. Chuphat chun amaho jong gangchel in huhna thei thei in gam a hin kipoh, emergency a hin kipoh ho sese chun amang uvin, ahuhpit nana uvin ahi. Chujou chun amaho jong twi lah a chun ahung kithol phei kit tauvin, go jong phatseh a ju lou, nga jong phatseh a kimu lou, vacha jong phatseh a hung leng lou jeh chun kel athoh tauvin, lhakhat langpi ahung val tauvin ahi. Aloipau chu agilkel val behseh in, hilai mun a chun athi tan ahi. Chuphat chun Louis teni le ahing cheng teni chun aloipa lhahdohna khat anei lhonin twi lah a chun ason lut lhon tan ahi. Louis teni jong sot tah in nelou a um lhon jeh chun agop be lhonin uipi gosa abang lhon tan. Amani jong abana thi dinga akigot lhon a, kipah tah a akijam lhon a, akipehdoh lhon laitah chun, jahaj lentah khat hi, kong lentah khat hi akoma hung kinga tan, thal in ahung kidoi in, amani jong aga ve lhonin ahile, Japanese te agalmi teu chu ahitan ahi. Hiche chu Louis le aloipa dinga vangsetna lah dinga vangphatna khat ahitai. Japanese te chun ahin man tauvin, gamla ahin pui uvin, jail a akoi uvin, thudoh anei tauvin ahi. Imacha aseilou phat chun jail len langa thahlut dingin ahin puphei tauvin ahi. Hiche jail len a chun amani banga kiman galmi ten amat US mi tamtah hi ana umin ahi. Hiche jail vesuipa, corporal pa chu mi khoh tah, mi phamo, mi gilou tah khat ahi kit in. Adehset a Louis amasapen a amu a pat chun maiphe beh toh, jep toh, kichepna ana nei jingin, adeidei in abolchah pai tan ahi. Hiche corporal pa chu Louis a dingin aphamo lheh in ahi. Nikhat jong chu Olympic a lhei minthang kha ahi ti ahet jeh chun akhut adopsah in, tichun sepai ho khat toh chubanga lal chu akilhei tehsah in, ajolou phat chun Louis chu chipi chu ipi a nakigel ham, mi duhdah lou tin, ahousen ajep kit in ahi. Nikhat hi Louis chu Japanese sepai lamkai hon ahung kimupi in ahi. America sepai hon na inkote koma nang chu athitai tiuve, kathi naipouve ti vetsahna dingin radio a nahung houlim ngai e tin, a insung mite thuthot dingin radio a chun ahoulimsah tauvin ahi. Lainat tah in Louis jong ahoulim in, chujou jou chun an twitah anehsah uvin, anehsah jou jou chun hiche Japanese lamkai teni chu ahungin lekha khat a chun, America te mi phalou ahiuve, gal kihoi bol den uvin, ajou tapouvin Japanese te ajam tauve tin radio chu seisah got uvin, khuti lou le nomtah a nalhat thei lou ding ati tauvin ahi. Chuphat chun Louis jong hiche sei sang chun jail a kium kit le kadat thei jo e, kajou kasei nom poi ti jeh chun, upai umlou jeh chun, hiti chun camp langa ahin nung sol kit uvin, ahin nung poh kit tauvin ahi. Corporal pa chun Louis amu chun, "Hello loipa, welcome back to my channel," atin. Mi seichal tah nahin nang jong hi kei tabang nahi. Hijongle mi seichal ho chu ipi lo ding ham, jep toh ding, hil toh ding ahi tin. Tichun aloi agol, jail a um sese chu amaichang khat vei nasuh diu ahi tunia hi, seichal ga tin. Koi tabang amai su lou lou chu masanga mi khat akoi in ajep jin, amai jong kijep ding ati jeh chun. Anop adao kibang chun aloi ho chun Louis maichang chu ban nei chan ahung kilha uvin, akhen pan tauvin ahi. Hiti chun nilhum kei in aloipau chu anop adao kibang in akhen tauvin ahile, nilhah lang chun apom chet in, thilih chet in akijam jeng tai. Phat chomkhat jouvin camp a hitia chu drama avet pet tau hin, Corporal pa chu ahung in, "Promotion kamu tai, hilai mun hi kadalhah dei tai," tin Louis koma chun ahung sei in ahi. Louis alungthim in akipah lheh in, hinlah chuni jan chun vangset umtah in USA ten bomb ahin lhah tauvin ahile, a camp ho chu ajah deh tan. Chuphat chun Japanese sepai ho chun camp chom a kitol diu ahitai tin camp chom a chun ahin pui phei tauvin ahile, hilai mun chu koima dang camp hilou, Corporal pa new posting na mun chu ahi kit tan ahile, Louis chu vangse akisa lheh in alhu liu in ahi. Sepai lamkai pa chun miho chu ahin ven ahile, Louis chu ahetchet in, "Nang nahi kit namo?" tin abeng pei kit dan ahi. "Hilai mun a hi song meihol nalhoh diu atong lou lou, thi chet ding," ati tan ahi. Nikhat hitia natoh pet doh chun Japanese lamkai pa chun thusoh khat anei tan ahi. "Na President Pu Roosevelt chu athi tai," ahin tin ahile, alah uva pasal khat pa chun, "Gal kijou lou ding tam," tin lainat tah in akap jeng tan ahi. Ahinla USA te vang chu chuti pon, gal chu ahin bol jing uvin, amahon ajo ding kon cha joh ahi tan ahi. Nikhat hitia Louis in natoh pet tah chun anunga Japanese sepai khat hin ahin son lhun ahile, akeng kisuh lhep in, akeng kisuh bai jeng tan, kanasa behseh in akap in apeng jeng tan ahi. Ajing in Louis jong kibai pumpum in nachat chun in song meihol chu alhoh tan ahi. Hitia alhoh pet tah chun sepai lamkai pa chun ahin mu kit tan. "Hitia hitia chu kibai deh deh na nache ham?" tin lunghang tah in ahin kai phei in. Tichun thinglom, thingtum umna langa chun ahin pui phei in, thingtum khat chu adopsah tan ahi. Chuphat chun Louis jong thase louvin hiti chun thingtum chu ahin man in, kang kang in akeng kibai jongle ol ol in ahung kije sal cheng in lainat tah khan ahung kipatdoh tan ahi. Chuphat chun sepai lamkai pa chun, "Che nadop ding, nilhum kei a nahin khihsah popo le nakikap lih ding, nahinkho achaina ahitai," tin adopsah tan ahi. Hitia leltah a adop chu aloi agol ho jong chu ahin ven. Sepai lamkai pan jong chun ahin ven. Tichun ama jong alel lheh in akhihsah dih dih tan ahi. Aloi ho chun alungthim in ataopi tauvin, "Khihsah hih beh in Louis," tin atilkhou tauvin ahi. Louis jong akigel gel in, ahung lunghang in, tichun sepai lamkai pa chu aven. Thingtum chu ahin dom thah doh sang kit in, hung peng in, ave chang mil jeng tan ahi. Sepai lamkai pa chun, "Neive hih in," ati vang chun ave teitei in, aloi ho chun ahoh tauvin ahi. Hitia abol chu ajum han in, Japan sepai lamkai pa chu aga chen, Louis chu vo kit in avo, nilhum kei in avo, thanei jousen avo tan ahile, Louis chun kho ahe tapon, alungmit na chun asepai lhei lai, Olympic alhei lai chu ageldoh tan ahi. Hitichun Louis jong lai mun a chun jan khovah kei in alum den tai. Ajing in hitichun jail a um sese chu assembly khat anei tauvin ahi. Sepai lamkai pa chu ahoulim in, "Japanese te hi USA te khut a kisurrender ahi tauve," tin ahin phongdoh tauvin ahi. Hitia asei chu midang akipah vang chun jail a um sese chu akipah tapoi. Ajeh chu hitia jolna bang khat aum uva le chun Japanese te chun US sepai jouse jail a um jouse chu kaplih got ahi. Hinlah, kichamna jong kisign peipei ati jeh chun, hiche tobang chu umlou ding phat chun galjona chan phat uvin akipah lheh tauve. Chuphat chun songkul a tang jouse, US sepai jouse chu chibai kibol to uvin, kikoi uvin, akisil theng uvin, vanleng in jong neh ding chah ding tui tahtah in thah tan ahi. Louis Zamperini jong gal akichai phat chun Japanese lamkai avo le athat gua pangpa chu achaina pen a kimupi ding a ache in ahile, khatpa chu ajachat toh ajom jeh chun ana kijam mang tan ahi. Chuphat chun koima toh kimuto louvin Louis chu room sunga chun achangin aum tai. Chuin Louis jong damsel in agam langa chun akile tan, a insung mite jong kipah lhanom tah in akimuto tauvin ahi. Chule sot tah jouva kipah tah a kimuto uva kikoi pen jong chu lim lah chu tuni chan geiyin mu thei in um nalai in ahi. Phat chomkhat jouvin Louis jong chu jinei chanei na jong anei tan ahi. Chule chomkhat jouvin jong Japanese te jail ngah sese te jong chun kichamna gasem uvin, hinlah abol genthei pen pa corporal pa vang chu ahung pon ahi. Chule Louis thusim chu vannoi in ahetan. Chuchun Tokyo Olympic a jong chun meisel choi in jong apansah tauvin ahi. Hinlah ama chu 2014 kum chun leiset in kon abei tai. Hello, loite ho, tunia thusim tahtah isei nauva hi itobang jildoh thei moral um am ti chu comment section a hin pe tauvin. Ipi le abana kimu kit kah diuvin, nadamsel tan, mangpha.